Bonjour à tous, c'est Mademoiselle Sylvia Epini et aujourd'hui on va raconter l'histoire de la chèvre de Monsieur Seguin, racontée par Marlène Jobert. La chèvre de Monsieur Seguin. Monsieur Seguin n'avait jamais eu de chance avec ses chèvres. Il les perdait toutes de la même façon. Un beau matin, elles cassaient leurs cordes, s'en allaient dans la montagne et là-haut le loup les mangeait. Ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup, rien ne les retenait. C'étaient, paraît-il, des chèvres indépendantes, voulant à tout prix le grand air et la liberté. Le brave monsieur Seguin, qui ne comprenait rien au caractère de ces bêtes, était consterné et disait « C'est fini, les chèvres s'ennuient chez moi, je n'en garderai pas une. » Cependant, il ne se découragea pas, et après avoir perdu 6 chèvres de la même manière, il en acheta une 7e. Seulement, cette fois, il eut soin de la prendre toute jeune pour qu'elle s'habituât à demeurer chez lui. Ah, qu'elle était jolie, la petite chèvre de monsieur Seguin. Qu'elle était jolie, avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes sébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une moue blanche. Et puis, docile, caressante, se laissant traire, sans bouger, sans mettre son pied dans l'écueil. Un amour de petite chèvre. Monsieur Seguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. C'est là qu'y mit la nouvelle pensionnaire. Il l'attacha à un pied au plus bel endroit du pré, en ayant soin de lui laisser beaucoup de cordes, et de temps en temps il venait voir si elle était bien. La chèvre se trouvait très heureuse et broutait l'herbe de si bon cœur que monsieur Seguin était ravi. Enfin, pensa le pauvre homme, en voilà une qui ne s'ennuiera pas chez moi. Monsieur Seguin se trompait. Sa chèvre s'ennuya. Un jour, elle se dit en regardant la montagne, « Comme on doit être bien là-haut! Quel plaisir de gambader dans la bruyère sans cette maudite longe qui vous égorge le cou! C'est bon pour l'âne ou pour le bœuf de brouter dans un clos. Les chèvres, il leur faut du large. » À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. L'ennui lui vint. Elle maigrit. Son lait se fit rare. C'était pitié de la voir tout le jour sur sa longe, la tête tournée du côté de la montagne en faisant « mais » tristement. Monsieur Seguin s'aperçoit bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas ce que c'était. Un matin, comme il achevait de la traire, la chèvre se retourna et lui dit dans son padois « Monsieur Seguin, écoutez, je me languis chez vous. Laissez-moi aller dans la montagne. »« Oh mon Dieu! Elle aussi !» cria monsieur Seguin stupéfait. Et du coup, il laissa tomber son écueil, puis s'asseyait dans l'herbe à côté de sa chèvre. « Comment, Blanquette? Tu veux me quitter ?» Et Blanquette répondit « Oui, monsieur Seguin. »« Est-ce que l'herbe te manque ici ?»« Oh non, monsieur Seguin. »« Tu es peut-être attaché de trop court, veux-tu que j'allonge la corde ?»« Ce n'est pas la peine, monsieur Seguin. Alors qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux ?»« Je veux aller dans la montagne, monsieur Seguin. »« Mais malheureux, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne? Que feras-tu quand il viendra ?»« Je lui donnerai des coups de corne, monsieur Seguin. »« Mais le loup se moque bien de tes cornes. Il m'a mangé des pics autrement encornés que toi. Tu sais bien, la pauvre vieille Renaud qui était ici l'an dernier. Une maîtresse chèvre, forte et méchante comme un bouc. Elle s'est battue avec le loup toute la nuit. Puis le matin, le loup l'a mangée. »
Bégère, pauvre Renaud. Ça ne fait rien, monsieur Seguin. Laissez-moi aller dans la montagne. Bonté divine, dit monsieur Seguin. Mais qu'est-ce qu'on leur fait donc à mes chèvres? Encore une que le loup va me manger? Eh bien, non! Je te sauverai malgré toi, coquine, et de peur que tu rompes ta corde, je vais t'enfermer dans l'étable et tu y resteras toujours. Là-dessus, monsieur Seguin emporta la chèvre dans une étable toute noire, dont il ferma la porte à double tour. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre. Et à peine eut-il le dos tourné que la petite s'en alla. Quand la chèvre blanche arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais les vieux sapins n'avaient rien vu d'aussi joli. On la reçut comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient jusqu'à terre pour la caresser du bout de leurs branches. Les genêts d'or s'ouvraient sur son passage et sentaient bon tant qu'ils pouvaient. Toute la montagne lui fit fête. Plus de cordes, plus de pieds, rien qui l'empêchait de gambader et de brouter à sa cuisse. C'est là qu'il y avait de l'herbe juste par-dessus les cordes. Et quelle herbe savoureuse, fille, tante là, faite de mi-plantes. C'était bien autre chose que le gazon du clos, et les fleurs, donc, de grands campanules bleus, des digitales, de broupes à longs calices. Toute une forêt de fleurs sauvages débordant de sucs capiteux. La chèvre à moitié saoule se vautrait là-dedans, les jambes en l'air et roulait le long des talus, belle et mêle avec les feuilles tombées, les châtaigniers. Puis tout à coup, elle se redressa d'un bout de ses pattes. Hop, la voilà partie, la tête en avant, à travers les maquis et les buissières. Toto d'un picot, Toto au fond d'un ravin, là-haut, en bas, partout. On aurait dit qu'il y avait 10 chèvres de monsieur Seguin dans la montagne. C'est qu'elle n'avait peur de rien, la Blanquette. Elle franchissait d'un saut de grands torrents qui l'éclaboussaient au passage de poussière humide et d'écume. Alors, toute rugisante, elle allait s'étendre sur roches en plate et se faisait sécher par le soleil. Une fois s'avançant au bord d'un plateau, elle aperçut tout en bas, dans la plaine, la maison de monsieur Seguin, avec le clos derrière. Cela la fit rire là. Que c'est petit, dit-elle. Comment ai-je pu tenir là-dedans? Pauvresse de voir si haut perché, elle se croyait au moins aussi si grand que le monde. En somme, ce fut une bonne journée pour la chèvre de monsieur Seguin. Vers le milieu du jour, en courant de droite et de gauche, elle tomba au milieu d'une troupe de chamois. Notre petite coureuse en robe blanche fit sensation. Tous ces messieurs furent très galants. Il paraît même qu'un jeune chamois à pelage noir eut la bonne fortune de plaire à Blanquette. Les deux amoureux s'égarèrent parmi les bois 1 heure ou 2, et si vous voulez savoir ce qui dirait d'aller le demander aux sources, bavardes qui courent, ainsi invisibles dans la mousse. Tout à coup, le vent fraîchit. La montagne devint violette. C'était le soir. Déjà? Dit la petite chèvre, et elle s'arrêta fort étonnée. En bas, les champs étaient noyés de bruine. Le clos de monsieur Seguin disparaissait dans le brouillard, et de la maisonnette on ne voyait plus que le toit avec un peu de fumée. Elle écouta les clochers d'un troupeau qu'on ramenait, et se sentit l'âme toute triste. Un gerfaut qui rôtrait la frôla en passant. Elle tressaillit. Puis ce fut un hurlement dans la montagne. Elle pensa au loup. De tout le jour, la folle n'y avait pas pensé. Au même moment, une trompe sonna bien loin dans la vallée. C'était ce bon monsieur Seguin qui tentait un dernier effort. « Aouh !» faisait le loup. « Reviens, reviens !» criait la trompe.
Blanquette eut envie de revenir, mais en se rappelant le pied, la corde, la haie du clown, elle pensait que maintenant elle ne pourrait plus se faire à cette fille, et qu'il fallait mieux rester. La trompe ne sonnait plus. La chèvre entendit derrière elle un bruit de feuilles. Elle se retourna et vit dans l'ombre 2 oreilles courtes, tout droites avec 2 yeux qui reluisaient. C'était le loup. Énorme, immobile, assis sur son train de derrière. Il était là, regardant la petite chèvre blanche et la dégustait par avance. Comme il savait bien qu'il la mangerait, le loup ne se pressa pas. Seulement, quand il se retourna, il se mit à rire léchamment. La petite chèvre de Monsieur Seguin. Et il passa sa grosse langue rouge sur ses babines d'amadou. Blanquette se sentit perdue. Un moment, en se rappelant l'histoire de la vieille renaude qui s'est battue toute la nuit pour être mangée le matin, elle se dit qu'il faudrait peut-être mieux se laisser manger tout de suite. Puis, s'étant ravissée, elle tomba en garde, la tête basse et la corne en avant, comme une brave chèvre de Monsieur Seguin qu'elle était. Non, pas qu'elle eût l'espoir de tuer le loup. Les chèvres ne tuent pas les loups. Mais seulement pour voir si elle pourrait tenir aussi longtemps que la renaude. Alors le monstre s'avança, et les petits corps entrèrent en danse. Ah, la brave chevrette, comme il y avait de bon cœur! Plus de 10 fois, elle força le loup à reculer pour reprendre haleine. Pendant cette trêve d'1 minute, la gourmande cueillit encore un brin de sa chère herbe. Puis elle retournait au combat, la bouche pleine. Cela dura toute la nuit. De temps en temps, la chèvre de Monsieur Seguin regardait les étoiles danser dans le ciel clair, et elle se disait « Oh, pourvu que je tienne jusqu'à l'aube !» L'une après l'autre, les étoiles s'éteignirent. Blanquette redoubla de coups de corne, le loup de coups de dents. Une lueur pâle parut dans l'horizon. Le chant du coq enroué monta d'une métairie. « Enfin !» dit la pauvre bête, qui n'attendait plus que le jour pour mourir. Et elle s'allongea par terre dans sa belle fourrure blanche, toute tachée de sang. Alors, le loup se jeta sur la petite chèvre et la mangea. J'espère que cette histoire vous a plu.